Wuyer ngat ma tye i gamente wek tic kwede obed yot. Ngo ma wun wuwaco gamente pito dano? Kakare apwoyo matek adada in ma itye ka neno Tammi Ber TV i dyeceng me nino matin. Nyinga Steven Palaring, wek ati ki kare man me joli i yub ma bino boti i ceng angwen ducu. Ya wabedo wabedo ki gum madit me nywako lok kwedi i yub ma megwa ma kilwongo ni Mono Tammi Tye Ningo? I studio tinne eni atye ki ludito ma wabinywako kwedgi lok ma pire tek adada. Wamito neno politics me lobo Acholi kit ma wabedo kwede i kwir ma tye ka bino-ni i mwaka 2026 a kit ma nongo tye kwede pien nicakke i mwaka 2021 me o kombeddi-ni jami mapol otimme i political parties mapat pat-ti a ci tinne ni wamito wabed ki gum madit me nywakone. I kine lapeny mukene ma wabipenyo wiwa, opposition mono pud tye i Acholi ya dong odong NRM keken? Pien ka ineno ngo ma otimme i Amuru a kombeddi eni won kom abic me Amuru ladit Michael Lakony ma nongo tye i party FDC kombeddi olokke NRM Owacci ni mono a en dong icamo kacel ki gamente. Mapat ki eno ni Honourable Martin Mapenduzi ma nongo tye independent onongo bene dong bolo ma mege-o kun bedi eni dong tye i bolo pa party nrm. Mapat ki eno ni ngat ma ngat ma otiyo macalo wa i won kom pa Acholi Parliamentary Group ya meno ladit Anthony Akol kombeddi tye i party nrm. Eno ni tite wa ningo ka jo madongo kite eni gitye ka ngak gicito oko i ruling government. Kwir ma tye ka bino ni mono kel kel dok obedo tek tutwal kiti nining? I studio me tammi ber tye neni atye ki council Akeli Kumakec ma tye iye ka eni ladit mot jo ma tye neno tammi ber TV. Apwoyo omera moderator ki jo atino ka neno tammi ber program online. Program ma tye ni program ma pire tek. Topic ma pe kiyero, topic ma mako kom wan weng. Wun wutye online, wuyubbe me winyo tam ma megwa, an apwoyo. Kakare, koni namito penyo, namito penyo ladit council ya KK nyo Kelly Kumakech, ya FDC mono pud tye, en tye i Katumba kece tye i National Kumbi, kece dong tye PFF, People Fronts for Freedom, koni wabibedo ki kare me niang matut wek acit atir bot ladit Oyat Samuel Agwani ma en tye i ruling government ya tye i party nrm. Ladit ajoli matek adada. Apwoyo moderator, apwoyo jo ma tye ka nenowa, wanywako kacel. Kakare. Pwoyo abicako ki boti ladit Samuel Agwani. Watye ka neno atika ne lok politics i Acholi kit ma tye kwede ki dong bene waneno kwir ma nongo tye ka bino ni. Kwine mono gubedo lyet, kelkelo gubedo lyet i Acholi ka eni, ka ineno kit a jamine tye kwede, pol ludito ma nongo gitye i opposition ma giyelo wi gamente matek adada gitye ka lokke ka tic kacel ki wun macalo wa i ruling government. Pe angeyo kit a ineno kwede. Wawaco ni mono jamine gubedo tek ateka kadi joni onongo dong i kare ma gitye i opposition onongo dong gitye ka tic ki gamente. Acholi. Ingeyo omera moderator, iyee apwoyi pi kelo topics man, amito pwoyo bene management pa Tammi Ber TV ki lwak ducu ma tye ka lubo wa, amito pwoyo omera Council Kelly Komakech nyo KK, an amito me acel awac ki lwak ni tye twero pa ngat acel acel me moko tamme me bedo ka mo keken ma kwako lok kom pati, ma kwako lok kom dini, ma kwako lok kom kabedo. Ma kiwacci free entrance, free exit. Pen cik me Uganda bene ye ki wan me associating nyo bedo i association mo keken kun nongo waketi ka maleng ki tamwa. Amito waco ka in ineno, awacci ni nen ni ka ineno Acholi ocakke mwaka 2001 ma Doktor Kizza Besigye obino ki reform agenda, Onongo pud watye under movement system. Ma nongo political party cik pe oye gin me operating openly. Obino ki wave matek tutwal. Then i mwaka 2006 election nyo yer ma obedo tye, wan oneno tutwalle tung kumalo me Uganda, dit pa lu members me parliament obedo FDC. Ma gukato maber ma bene oyomo cwiny wan lwak me Northern Uganda. Ento atamo gin acel ma gin o failing En aye gu lacking gin ma kilwongo ni strategic approach nyo strategy kit yo ango ma giromo sustaining kwede lwak. I kare eno onongo pigi tego tutwal ma nongo ibika nongo atamo ni kare eno ni gikete ki cik for reparation, cik me neno kit me culo jo ma onongo awano i kare me lweny, jami muballe i kare me lweny. Ento aneno okete wa after 2016 election ma Leandro Komakech ma be pwod pe ki odoko cik i Uganda. Now jami eno ni weng oweko opposition tutwalle ma gucito i parliament neno gi ditte obedo tye ni ki gwok ngom pa Acholi, ki gwok ngom pa Acholi. Ento pe ki kelle ki alternative views on gwoko ngom wa gwoko nining? Acholi ma nyuto i mwaka 2006 onongo tela pa opposition i Acholi gitelo ma lubbe ki nyig lok moni ma tye ka cwalo dano i tela. I te kare dong watye ka kwo labany bany. Pol kare no akemo pa dano myero awac ocakke ki i mwaka 2001 akemo pa dano i kare me kam kit wa an an abedo lamemba pa Reform Agenda ma dong kiyabo FDC acako bed te FDC but Anongo ni nen calo focus gi pe romo bedo aligned to mine. Icako ka dong iweko gi keli gi. Be pe o mako acel ci neno pe o mako acel. Kit nino aryo ya. Kit nino aryo dong abedo gire but akwero. Ci ka in ineno jami eno ni weng wa lacking i kare ca wiya po pe amito dwongo nying ka kipiyo wa wabuto wa i gamente rac. Ngo rac? Joni eni pe gurwatte kedgi, luneko gungogi jami mapol. Wapiko akemo i cwiny lutinowa. Akemo eni gak ki wan i kinigi Gulu kany. Ento ka joni oo Kampala, akemo ca-ni nongo peke, bedo the opposite. Now, narrative ni wagwok ngom pa Acholi, wagwok ngom Acholi. Acholi otyeko ni gigwok ngom ento tic ki ngom mo peke. Gin ka gunongo cente ki i palament kibino kiwilo fam, kibino kiketo lee i fam. Ento me waco ki Acholi ma woko ni gwoke wayab gwok Acholi Trust Fund mo ma konyo lutino, konyo lok akwan, acako neno dong okete kara en pe owiny dolo ki en roco paco. Ma dolo dong oa oloyo dolo longe ka i kom lok dolo onongo pe myero oketi ento nen calo wa failing me miyo leadership i Acholi. Now, That trend eno ni oweko gamente omedde ki timo gin ma giromo timo ne me nyuto ni rac giromo bedo tye ento olo ber gi mungo bedo tye bene. Aneno district kicako miyo ne i lobo Acholi ki i but Uganda mukene kicako ngweko yi dano kicako medo MP yang con nongo pi MP mit marac ento i caa nongo MP mite pe bota ento gudoko dwongo. Yam con onongo angeyo nwoyo anga. Ineno, ineno wa i gamente wu ni eni, gamente NRM, en aye pe obalo gin eni because gubedo ka yabo district mapol ki wic ni mono divide and rule, wawek megwa obed kwija, wawek megwa obed kwija, ka i dyere dong nongo welwu tye mapol. The intention pe nongo rac pien ni gamente o decentralizing ma waco ni. Ma weng kineno service delivery. Yes, service delivery ma pole bene lutino me gang. En edoro ngo administration of local government weko ocako ye ko LC5 anga gi ka icito bene nongo the dominant technocrats nongo lutino ma a ki area meno so gaps eno obedo tye now both political wing and technical wing ma mekwa for the entire Acholi sub region and northern Uganda wa losing gine kilwongo ni strategic gine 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 approach nyo plan ma mekwa ma the game plan ma mekwa obedo on piko akemo i cwiny lwakwa. Now that game plan is not sustainable because palaring ka an awaco in laging, diki dok awaco in laging, diki maca awaco in laging, ento in icako cwale ka mato nyuka, icako cwale ka camo dek, icako cwale ka namu, an acako bedo suspicious ni lok aye Honourable Kennedy nen calo ada ni ngo pe Ma ni nyuto palaring goba pa opposition ocito ki romo it Yes, dano. oromo it dano. Dano ocako neno olo ada moni obedo tye. Kite bedo gamente otimo bal mukene, ento ada waneno gudi kicako keto yam con me a ki Kitgum me o Gulu. Cwalo mogo 4 hours, 6 hours. Ento i cawa-ni 1 hour nongo itye i Kitgum. Me cito Kampala ibuto i yo me o Kampala. Yo rac. Gamente ocako cwalo. Peko obedo tye ni kuc wan obedo ka buto i alub kany. Gamente oyelle, lweny oceko olo. Kit ma bed silent of the gun ento tye ento lweny pud i kor wa tye pien ni dano pud opo eno bene tye. Now gamente dano ocako neno ni ca yam con wan wabedo kare kany bite kor i cani pe bite. An ayubo yub pud en reburial of my parents wabedo dano myero piny oru. Peko mo pe. I area ma yam con nongo pe waromo bedo iye. Kakare Samuel. So, gineno ni oweko omiyo peko i caa-ni, omegina ma tye i FDC nyo opposition nyo any other political party ma i Acholi i caa-ni ger gucito giko. Kicito ki submerging gin-nu. Nen calo omera Badege Layibi, General obino ci onyuto ni gin eni kitim ci neno dong onongo ni alternative tye myero acit kwija. Nyuti conviction ma mege me donyo kare mukene nongo bene ngo peke. In ingeyo omera ca ma i Amuru bene kwine obedo bene pe obedo yot tutwal pi mukato angec. Eni pe ki cwiny marac ento watye ka neno ni ada gitye. Now ka gudonyo ki ada abilegogi. Ni guti matek ni Acholi pud tye ki peko madit. Kakare, lapeny ariyo keken boti. Me acel, ma nyuto ni mono kadi ka bed ni gudonyo, gulokke gitye i ruling government botwu, pud wutye ki ngunyo ngunyo ni ada mono tye i lokkegi ni kec nining? Ki dong me ariyo, lokke pa joni mono wuneno calo wa itye surprise kec ni gin ma mot wuneno ni kare ni ngo wang mutimme? Wan Did you see it coming? Wan oneno ni opposition tye ka losing credibility gi. Why do we say so? Pien opposition gu failing me building cadres gi ma piny. Ici neno? Opposition o failing me changing the game plan. Ento kiminigi ground Pien dok aneno Kelly tye ka waco lok ka coko dano dok igwok kun bedo cik. Ground obedo tye because i caa ni. Samuel, amito waloki kun nongo wangeyo ni mogo watye ki cik. Ci cik calo wa i muno cik me Public Order Management Act tye ma pe ye gure pa dano ento ma megwu wun wuguro dano. Wek awacci omera pa laring, lumemba me parliament or opposition pe i Acholi gi pe romo rwate ki lwake mo kigeno nino ma rwate ki lwake wacce acel. Because gin ma pire tek en ni in itye social doctor nyo society doctor, in myero icit ka kwedo two pa lwaki, peko pa lwaki ngo, ngo ma myero kitim. Ici neno, penyo jami bot gamente pe mitte kong ber ibed i side pa gamente keken. Pien wek awacci ni opposition be pire tek. I gamente mo keken. Penyo jami bot gamente pe mitte ni omyero ibed i gamente. Pe mitte. Appropriation tye me Ento parliament wun me ma wutye i Uganda. gamente Because ni, jo apoko. Samuel, wun ma wutye i gamente ni en aye wacci ni mono wuyer ngat ma tye i gamente wek tic kwede obed yot. Ene political Ngo ma wun wuwaco statement. eno Let pol kare? wek awacci ba omera, bito dano cuna icuno ki diro ni. Ici neno we, icuna icuno ki diro ni. Ento ko itye i opposition, ko ipe i opposition, ki itye ki will. The general good will me konyo lwaki wang ikonyo lwaki. Amito miyo labolli labol mapol ata. Cecilia Ogwal, the late, may her soul rest in peace. Amen. Otimo jami adi? Kom ma tiyo opposition. Yes, otimo jami adi? Bene aniang ni bene nongo timo wa supplies. Government mine contracts. Ici neno? Opposition mapol, Akena, Honourable Akena, President pa UPC. Eno ni bene ilwongo ni opposition. Alwongo ni opposition. Ma kiwaco ni nongo tye i keny ki joni eno. Alwongo ni opposition pien pud pe owaco ka mo ni lokke NRM. Ici neno? Otimo jami adi i lango? Nange bibolo pa Mao gini. Honourable Mao otimo jami adi? Cooperation agreement. Ici neno we. So gin amito waco ni Gin na pire tek, an amito miyo labol, omera Kelly kome kec en obedo i council, gin na Kelly otimo dwong ata. Ento kun ma nongo tye i FDC. Ci gin na an aneno i caa ni ma ka bed i opposition i Acholi en ni I kwir ma bino ni. ma bino ni they are giants. Pinge obo diyo gi ci acel lok? No, ka bidiyo gi lok ada. Pien ni myero kong icak grooming. Ka yam con calo Kelly Kelly gin supporting e cani Kelly pien Kelly an angeyo cwinye nongo en aye gwok romo konyo ento icani guvu ne be tumo guvu ne be tumo. Kakare wek awiny kong gi bot kedi aka gubo ne ogutum mo onyo pud tye ki good ki tye ki weight wa ki capacity o weng. Council Acholi matek adada macalo wa opposition kombeddi eni wudugu lang i Acholi matek adada an pe angeyo ka wun wutye i kwir ma bino ni eni pien pe dong ba ngo ma in ikwanyo ki i lokke pa luwelwu ma gulokke ni i kare ma nongo gitye botwu ni wun nongo wutye ki ngwonyo ngwonyo kede nining Acholi? Moderator ki jo atye winyowa, ipenyo lapeny madwong ci amito cako ki ma ipenyo ni kwede ni FDC pud tye i Acholi an pe angeyo kono an amwono amito waco ne ni me acel lweny pa gamente ka imiyo lweny kunu gilweny i yo madwong wi po i kare ma Peace talk ni ocako time i Sudan, Garamba, ma kirwako i kony. Kony making statement acel ni wun wunge gamente cingi lac, giloko tiyo propaganda, kitiyo ki ngo, and the same thing kitiyo tic kwede i kom party ma kilwongo ni FDC. En aye me acel, ka ngat mua ki i NRM Pe ki pe bedo news ento ka ngat oa ki i opposition bedo twon news ma konye peke. An amito apeny wiwa ni i Amuro, Michael Lakony, Akol Anthony, Akello Lucy ki lutela mukene gubedo kato under FDC party. I cawa lawu maca Wan oneno Michael Lakony ocito i leb tong, olokkeo. Lawu maca pa bor, Akol oyubo yubbe ni me konyo lwak, ci akonyo Akol oo olokkeo. Mapenduzi pe olokke aloka omedde ki tic aye ki gin ocako con. Kenyo ka iyub maber. Mapenduzi Pe olokke aloka omedde ameda. Ngo muweko iwaco kite ni ma kun ma naka in ingeyo maber kun ot me bol Mapenduzi dong tye bot. An amito waco ni wan macalo an wan i Honourable Abongo Moses i 2010 Wawaco ki Secretary General ma mwaya kaca, Alice Alaso, wawaco Mapenduzi time pi niango wa Mapenduzi laa. Sign weng onongo tye clear. Ento gin ma nongo romo biko ne awene No, ma en wan otek. awaco ni dong awe eno kitye ka balo me cawa i kome. Eno ni it was a clear gine. But ka wa penyi cawa ni, lakony ma cito aleb dong guwoto ki dano adi? Ma gitye FDC. Lawu maca akol ma loke ni ma gamo cate ruko ni opoko adi i kom agents ma mege, opoko adi i kom structure ma mege, structures pa party ma tye intact i Amur. Ngo mutime on the ground? Amito waco ni nike olu loke pa lakony arem cwiny obedo nok bot lakony. Ento ngat ma loke ni okelo arem cwinye ma wa i caa ni Myero kipim pressure ne kiniang kite kwede en akor lwak owoyo wiye ki lunyo wa cata ne ki banyo gin otime pa bor jami mukene behind cameras pe kinyuto gi ento kinyuto me gin ma gitye ilokke. Gin ma aneno aye omako bongo pa pote en arem oilo malo ento ni bongo dok kiyeco aye ni en aye kwo. Dano kirimo reflector jacket ma mege muyub gibayo. But eni pe kimito kate, ok? An amito waco ne ni, wanenu an macalo Kelly tye aromo lokke. Ento lwak ma cwaka ni weng ki guye tamma, did I consult them? Ok? On same occasion, wan ka waneno Stella Mapenduzi obedo apwoyo, ocako a ocito independent, eh? Ma tye cungi Mapenduzi tye ka cung ki structure pa FDC, iwinyo? Ma waco i kin gang ni en tye FDC. I caa ma Penduzi okato adwoga atir atir i NRM. Kono mo mako flag pa NRM nyo po i caa ni structures pa FDC caa nge ma Penduzi Eno ni mono onongo Listen. jami ne lyeko alyeka. Listen ame weni i caa ni kono ma Penduzi omako flag pa NRM nyo po wan pe ongeyo ento wakure 2026 mwaka ni dong dwe keken mwaka dong kur. I nino acel bitimo nino aparangwen o nino aparaboro nongo kibolo twiya president ki MPs o. Yamo nongo kodo di bwero tye ka maleng. Iwinyo? An amito waco ni jo ma ludito lu members pa party ma gitye i aa ni. It was right i agikki me a because gitye ka pongo bur ki dano ento ticgi peke. In en olongo dit pwod ento pe nywalo dano. Ka iporo manga eni keken ka nywalo dwogo lutino, jo eno gubedo calo longo ticgi peke peke. Gitye ka occupying space, ineno ki komgi, ineno ki lokgi, itamo gin mo ma di poko poko inongo. Keli. Atye wacci. Onongo myero kong bene ipwo ni giweko bot bedo pek ba. Pien joni eni gitye kulu. Eni jo ma tye kulu ba, jo madongo. Listen, listen. Dongo i size, dongo i position, ento what do they do for the party? Let me say ni, ngat ma the party is going to miss, I want to say this, is a Lakony Michael. Lakony was a mobilizer in Amuru. That one need to concede. He was a big force, ma we have missed him. Okay? But amito wacci ni, Mapenduzi contributed nothing to the party FDC. Akol was contributing nothing i party FDC apart from his presence. This one I want to challenge them. Kakare, keli kwir ma tye ka bino i mwaka alip 2026 li, ineno macalo waco opposition tye ka kwene pien macalo wa i Acholi ka eni kombeddi eni FDC pud bene pe wangeyo acalo kong in ki bolo man Listen. Itye i FDC National Committee, itye i FDC Enoni, Katanga. enoni en twi wan waco ni wun jo mutye i media wuye gitiyo ni kwedwu. Ma acel, in angeyo ni ikwano. In angeyo ni ikwano. Listen, wek awocwu. Calo jo ma pe ocito i gang kwan. Ma acel, ingeyo maber ni a political party must be registered. A political party must have a seal. A political party must have a physical address. In ka wa apenyi where is the physical address of the FDC ma in ingeyo macal ka iwaco i Google ca ingeyo. Me lok ki lok ada an pe angeyo physical address pa FDC. That's why In ma itye i party that's why that's why address pa FDC tye that's why awaco ni wun can mukene wuporo about tetek kun nongo ingeyo piny. Eni amito waco wun wuporo about tetek kun nongo wungeyo piny. Owacci wa wek wange Listen, ka ma address wu tye iye. FDC is one registered political party with the electoral commission. Just Google on your line, on your phone, nyo on your PC inen where is address pa FDC. FDC and when has it been registered and ka ki deregistered and if it has ever been deregistered. Ci lok ki PFF go. You ask them. I'm not a promoter. Ask the promoters. People from for freedom. You ask the promoters. I'm not a promoter. Pien bedo No, listen. Lok lok bedo wa ini enoni enoni wan keno pe ongeyo. Enoni ka in icito i gang kwan ci iwaco ni myero gin obed green green ento kwar kwar. Ento wan pe ongeyo. It's either green or red. So lakwed lok bedo wai ni I don't why I don't know why ni wun media otye ka miyo insisting ni to divide FDC why is it ni kare ma Mugisa Muntu listen Mugisa Muntu you see ni Wa oketo amito keto ni unless there's no fight in FDC there's no fight in FDC. Anga tye lweny kome? Kombeddi Elias lukwal wek gubino kenyo. In pe ingeyo ni mono kombeddi Samuel onganda gi gubara gitye pat. En No. lweny. En Gubaro lwak me cito. aye wa cito ka lweny. Gubaro cito kwene? Gucito i PPF. No, gitye i FDC. Iwaco obare o. Gucito kwene? Gitye i FDC. Ka ngat obare dong pe dok pud itye miyo involve iye wan pingo? Ka in ia ki ganga ka ma icito iye it's not my duty. Why do you want to force me ni bene lukwaro? Ki wayo free entry, free exit. Lukwaro came, he left. He no longer a member of the party. Period. Kine ka lweny dong pe kwija piny ka eni structure wu tye. Ah ah, structure, we have the structures. Macalo FDC, Yes. No. Kwer ma structure peke iye. Pwonye district me wa woti wel kome bote ka cel acel district. Ka imito I give you that contact then you go down on the ground. We cannot have a district chairperson without having a village chairperson. Our structures come from down to top. When in 2023 we had a delegate conference in Nairobi me Dwapa elected party leaders were instituted afresh. So If eno in pe ineno calo party leadership then I am surprised. And there's no way I'm going to convince you more. I must tell you facts. Angeyo ni mono macalo wa i mono FDC otye ki party leadership i structure i grass root ka eni ento dong tye kuro yer ma bino aye pien kacokke wun pe wutimo ba ka wutimo ci nongo wutimo i dyewor gwoki me tego party wun wutimo kacokke ki kwer. Now, gin me acel, you're quite aware ni Nup cabit mukato they organized a kind of a show ma was on media ka ineno ca ni Lop o presenting list pa lutela ma romo abiro pa Nup ma kimako with that. When you're in opposition in an entrenched dictatorship like this, you don't do your things in the open. We do what we call covert operations. This is what we are doing. Now, as we Ngo speak, mutimme ki tekcwinyi ma neni con-ni? ah, Pien ba olo along ma an angeyo ni listen, mono in honorable kede, in pe ilwor dok cwinyi ah, tek, ci ica, dong tin ica, bedo an kacokke, ica, bedo an kacokke keken. No, listen, our planning, winyo, when we are planning, you don't plan in public. Execution, you execute in public. When, when I am planning, now, an ka ica amiyo nywal ki dako, an miyo abino timne i yo. Ineno, ma result mumiyo latin tye ka wire ot yat. Iwinyo? Pe an amiyo akel kite di gudi ka aneno plan ni man tin abitimo gin ma kuma. No, an abedo a plan nyo weng i ki lutinna ka dong aweyo pala ring in yo ni in ibibedo yung laliya, in ibed yung kany, in ibed yung kany, jami ducu kuma. That is it. So as we speak i cawa ni, we are operating under gin ma kilwongo ni covert operation. Iwinyo? Kakare keni, amito mono ka igud kong issues mani ma pire tek pien Samuel Agwani okelo lok ma pire tek ni nene con jo ma bino i tela gibino ki nyig lok. I kare ma dano oa aya ki i kam onongo loko weng ma nongo tye ene ni Acholi myero obed i kuc, Acholi kuc omyero obed tye iye ento kom bete eni bedo wai lutela tye ka cito labany bany. What are the main issues kombeddi i Acholi? Lok ma ka kiloko ci giwaco eyo man dong megwa ni eni kikome. Lok ma kemo wa wan Acholi ene mani ma myero lutela oti iye ma pe gitye tic iye. Ma acel amiyo penyi in latin Acholi ki myero ni kwe i political party acel acel tye with the manifesto ok now the manifesto must align with the interest of a specific region ma acel Amito waco dok anwo ni iya yom ni kwir ma kikwalo i 2021 massively ma NRM cito kwede. Amito waco ni very few NRM okato in a genuine election. Very few. Onge very few okato genuinely. Polgi guyako kwir. Ingeyogi eni, ingeyo eni is not is not gin mo adok anwo. Ento amito waco ni Pol kara bene naka ni ipenyo ni, Lu NRM okel jo ma tye kwene i NRM wek tic kwedgi gubed yot. Wan oneno i mwaka meno okato angec ni majority pa lutela i Acholi a NRM. Ok? Allegation ni ngom i Acholi wucito kata iwa i lok opposition i wang pe otime. Kikelo i cawa ni Ka ineno ngom ma ma Acholi, ngom pa Acholi calo ngom ma Acholi District Local Government omiyo tye ka mene kar ca me ngo? Yubo kelo kodi lee mapat pat wek onya i Acholi i ca ni kwanyo poke i cing dano ma i Uganda. Wacito i Acwarany tye ngom pa Acholi ko ngom Acwarany wange kar ca tye maleng i ca ni ocito acita wa i lamwo odonyo adonya wa kwene wangeyo design eno. I cawa ma walor ni Acwa Ranch donyo mako wa ngom pa Hillary ne wa lyelo won Hillary ne tye i Acwa Ranch ok eno ni ngom pa Acholi ko gukwanyo ko. Ma nyuto i kwir ma tye ka bino ni lok me ngom pud ogudugo. Gukwanyo ko now wan owaco ni omera na an owaco maber ni wabedo lok angom ento kit me empowering lwak ongewa project Amiyo waco ni Juba Peace Talk okato with a lot of problem in Acholi, one of them is PRDP. But PRDP oo kwene? Iwiny ni kono office pa Prime Minister gukwalo cente ma myero obed ka konyo Acholi. These are the project ma myero olok lobo Acholi. Project ma wi lobo ocwalo cente ma kicwalo billion dollars mubino kany tic onen komwa. There's nothing ma iromo waco eni ni PRDP kong one, two, three can tiko ki kwanyo PRDP this week i can laniang wabedo i Sironko PRDP tye wa i Sironko i peny ni effect pa lweny ool kunu lakwena ento ka iworo i Uganda, icito iwinyo ni there's ministry in charge of Bunyoro, ministry in charge of Karamoja, in charge of Teso, and one time went Northern Uganda. Huh? Specifically, program mo ma gamente te kwede ira cwiny specifically. Peke! Okay? Now, jo ma giweko gitye i ot yen, ngo ma dong gutimiwa? Ma tye two in one. Inong abino acel buto tung kany, abino acel buto ojone unipot kipoko iye ki two families. Abino mo inino mo baba en owaco John ni ko konywa wan watye i can. Ka nongo itye i unipot kany dano myero ibed pe ki dano ibed pe laco. Pien gin ma time kuca kit ngato oywe ayweya keken matek iwinyo wa yweyone. Now amito waco ni 2021 to 2026 it has been a turning point to compare between leadership pa opposition and pa the ruling party. Amito waco ni what opposition was able to do NRM has failed to do it instead they No, this amito waco gin ma FDC Amito otimo actually. waketo in right. Iwaco ni mono what opposition has been able to do Yes. NRM pud pe otimo. Exactly. Opposition pud pe obedo i gamente ci gutimo nining? When we were Nongo here, gutimo gin listen amito waci ma wan watye kany winyo Issue ma wan oketo on board ok wun kong i Gulu district obedo nga? Nobert Mao ok Pader obedo nga? Odok woto ceng kit gung obedo ngo? John Ogwok huh? John Ogwok now PRD ma gikeli gak office of prime minister listen office of prime minister winyo bino kany Ki nyinge ok en o kany gudo opic eni dok adoko cen i ot i winy ni kono dako pa president ken gutingo kono ni cen ni kono owot Israel i dwe acel owot wang abicel ci i peny ni ocito nino adi adi mubedo ka wotte ni joni di a deliberate move me dwoko Acholi sub region i can ma mito wacone ni Gamente eni pa NRM-mi ma gitye iye-ni, gamente akoba. Waneno bergi, waneno i Gulu City kany, waneno i Gulu City kany. I caa-ni the mayor ki NRM ki councillors everything tye nyig adek. Ento in atrocities ma jo otimo i dye Gulu, ne atrocities. Dong bedo wa i rwom me atrocities. Atrocities, yes. Kwo pa dano jo ma tuko marac atrocities jo otimo tim marac i kom Acholi kany ma konyo peke. Ka in iloko, bedo wa i gin mo ma dong gamente pa NRM eni otimo maber peke o ni weng ngo ma in ipwoyo iye gamente ni eni. Gin jami aryo keken ma in ineno ni olo olo tuma tuma gutimo maber pien kombeddi PDM tye i kin piny ba ma kadi ni ngo wan opwoyo. No. In wa ol olo. Amito wacci ni gamente pa NRM nyo gamente pa Museveni gukati cik mabeco adada i Uganda. Policies tye mabeco ento policies eno wek gia ki i buk odwogi gang tima has been a challenge. Implementation. And that has been a challenge of NRM government. Okay. They have the best policies but implementation is zero. Even wa ka ineno PDM Bade wamito kwede ni ka ineno manifesto pa NRM inongo PDM pe iye. Agonesia is not in their manifesto. Joni kwalo program pa opposition aye giketo. Ento kite iniang wee ka in dong igamo idea No, marac. honorable, Listen, ka listen. giketo ni mono program wa tye i lok kom poverty eradication, imito ni giket ni mono PDM ka wek dong, pien guwacci ni mono omyero giyelle me neno ni gilwenyo i kom can. Eno ni ma, eno ni tye gin acel ma it cut across. Wun macalo opposition nongo wutye kwede, a ruling government bene nongo yelle gitye kenyo. Gin ma awaco bene ni PDM ba kite ka iwinyo na nongo. Dong waketo nwo PDM me calo yub pa opposition. Amito waco ni kite na nongo iwinyo omera Ogwang na owaco ni ki creating district madwong i creating ni of course ka ineno gin creation pa district Ka inen in before actually in 1996 Ankole ni tye ki district aryo that's Mbarara ki Bushenyi ok now nen district adi ma kipoko out of those ok nen Acholi tye ki district aryo watye ki Gulu ki Kitgum nen district adi ma kipoko ki i Acholi Nen district adi ki inen parishes adi ma kipoko ki i kupoto ceng ki mwaka ci icako ineno ni wayub eni wan kanyi pien ka ineno. Parish acel ma tye i Acholi kany romo district adek i kor poto ceng. Ineno? So, impact pa jami botwa, wan wawaco ni ka program eni tye maber, but pe giromo tero ne marom. Gin mo ma kitye waco affirmative action myero obed tye. Iwinyo? Affirmative action myero tye. Wanen ni lobo Acholi cani, statistics nyuto ni lobo Acholi en lacat loyo i Uganda. Okay? Now, ka an lacat loyo, Tero ni gin ma ibimiyo ira pe romo bedo ki gin ma abimiyo ira kwanyi. Pa pagi mo, an myero ikele concentrating. Kwed pa UBOS waco ni mono watye i 68%, ento kwed pa World Bank waco ni mono watye i 70%. No, i Uganda gin mo keken timme. UBOS ka okemme Acholi me cako i mwaka alip aryo ki 14 me o i mwaka 2020 Acholi oto madwong loyo Acholi munywal. Gin mo keken otime i Uganda. So gin mo keken ma i Uganda gin ma kidwoko i Acholi myero obed marac. Iwinyo? Pe gitimo maber, pe gitimo ki cwiny marac. Pien kingeyo angeya ni ka population odin Funding ma miyo obin kany myero obed dwong. So gidwoko population wo wek ka cente bino obin manok ento nongo jami ma mito kany myero obed madwong. Ento amito waco ne ni ka ineno now on implementation, implementation i mwaka abic nyo i mwaka cake i mwaka aparabic ma opposition gubedo i telo i Acholi ki mwaka abic ma NRM obedo i telo i Acholi i local government ki parliamentary. Ngo ma tye special ma kitimo kany ki ma pe otime kany ma actually opposition gitye tela? Amito waco ni wan advocate pi kuc waco ni wabidiyo gamente wang oye ki lok, wadiyo gamente ki lok pi kuc waco dano wang odok gang dano odok gang waco wanga kinene dano odok ki gin mo i cingi kiyubo jami ma myero odwoki dano i cingi gukwalo. Guyako kakare. Gin mukene ma Samuel amito mono adog boti wabicito ka dolone. Amito apwo in ma itye ka neno Tammi Ber TV. Man yub ma kilwongo ni mono Tammi Tye Ningo? En aye tyene ni i ceng angwen ducu nongo watye kwede nya pa Laring i studio. Atye ki ladit Kelly Kumakec ki dong bene atye ki ladit Oyet Samuel Agwani. So the biggest challenge a ki bot the president. Now ka wadugo i lok ka grooming lutela. Amito waci paring this one varies from person to persons. Me as a person amiyo wene i cawa mukene miyo pe idong kor. Eh adongo ni kora. There are people ma grooming gin, there are people ma timo identifying ki i kin gang awa i rom tela bin kany. I am proud to say ni odong Morris an atimo identifying ki i kin gang. We went for a committee meeting aneno lok pa odong Morris ci awaco i wiye awaca in lwingi lok itye rebone ni amiyo ibino arebi i council. Yo nge agamo namba cim acako lwongo odong Morris acako lok ki odong Morris I insisting pan odong ocung ocito council ocito obedo deputy speaker i Gulu. I Gulu City Council. Odong Moses olingo ca ma wan we had issues en agweno ni pud loko loko grooming eno lweny dano neno ni jami weng miyo ogwore i dog otgi kilwenyo i kome primary ma lulweny eno bene obedo co ma tye botwa ma gitye mito supporting ngat acel ento peke party en kit wa alliance ca mukene ki making ocon ni gu making alliance so onongo ni an ka atye an abedo ariya so myero kilweny i koma so an awaco no ka wubulwenyo i koma kite kacel kilweny i koma like ni an atye ba odong openyo ni ja an dong atamo ni kit dong pe owot maber ni in bin cungo council abic cito city council an adok i angwen awaco dong an dong awocci ni in icito i abic in icito i abic abicwaki an abidok i meya so amito wai ni pe odong keken atye ki lutela madwong ma grooming ka igo ci ma doko rac Eunice lwani my mentor igo ci mungu balim and others they are there at least en adongo ni kor ma wine atye ki jo ma acimo gi ento amiyo wai ni Ma nyuto ni lok me lutela judo wa dano ti lubo lubo kit latela lubo acel kit acel. latela acel there's group jono gitye gin ma gilwongo ni gitye ki PhD Pull him down or pull her down. Ka ineno tye ile maber we. Amito waco ni gin ma tin kelo lweny. Amito waco latela acel ma grooming dano en acire. Acire Christopher. Acire Christopher an tye na tye proud awaco ni acire grooming an. Acel identified me i kare ma wan watye i campaign. Owaco in iromo bedo speaker. Iwinyo? Owaco in iromo bedo speaker. And he fought for that and Atir became speaker. And it does not stop me ni ka an adoko speaker myero ngo? Abed pe. We disagreed with him but we've agreed at the end of the day. You disagree in order to agree. There are people amiyo waco ni one person ma otimo identifying a leader was Acira. Otimo identifying Ojar ma timo apprentice ma tye a moderator i radio station. Owaco in ibin icung i councilor. Ojar wa an pe ki cene wa bin icung abicung piri. Kwanyo cene me nomination otimo jami Ojar okaro me dugo councilor abic. MP wa mo acel okwero ni Ojar pe odok speaker. Acira wa but Ojar oromo bedo councilor, Ojar oromo bedo speaker maber. Ojar dito mayo wa romo cwalo wa i parliament. Eh? Cause later neno Ojar will be a threat. That's gin ocako kelo lweny i kom Acire ki lutino mukene because of grooming jo mukene. So eni it varies from person to person. Across jo mukene gitamo ni tela myero ibed ngo ki jing. I cawa ni an amito waco ki ngat acel an pol kare abedo amoko tamma ni opic mo keken abedo iye abedo 2 terms. Mwaka aryo. Mwaka aryo Ma nongo itelo mwaka apar Nongo oromo. weki. Ka dong ka gin mo ma pe dong itimo i mwaka apar ba, there's nothing new you'll offer. Ci an amito lego President Yoweri Museveni ki lureme ma dong gutegi otegi-ni ki malo wa piny i gulu kany wan olego mego Albert Achan owe yo okel latin anyaka mo matidi ki grooming onek Hillary okel dano kuman ba pe dong wawaco Yoweri rac me oto ke in akanya itimo iwa pe kong ber so gine dong miyo kono owot across kuman ba yes so Yoweri aol gi onek gi kono guwe yo ki dano kikel lutino matino kono ki grooming dano. Kakare macek adada i lok kom interest pa lutela ki dong bene miti pa lutela ma gibino i tela gibino ka cobo miti pa lwak kece gicito ka cobo mitigi. Amito waco ni Macek adada ci wadolo. Ete pa lutela gitye ka cobo mitigi. Ineno latela ma donyo i opic cako tic pi next term latela kong. Iwinyo? Ka in itye Pien i opic, kombeddi i amito Acholi, amito tye waco jo ni mukene, lutela mukene ma dong pur pye wa i bur lyel by the way. Amito waco Nongo ni tye ka tongo wa lyel, No, tye ka amito tongo wa waco ni bur. amito waco ni ego ni lutela wek awe cawa ni amito miyi simple amito amito like one press wutim survey i kin division angwen ma gubedo tye ni the traditional division ni i kin lutela ni Wucit bot lwakgi, anga ma lwakgi ca tye ka missing? Pien me acel, jo mukene obedo tic pigi ki pi tam manyen. Winyo? An ka atye i opic, jami ma tyen kong ityeko, jami manyen anyim will sort itself because we must set a system and a legacy ma kit in ipe diki ma jami ni flowing. Wek diki maca ka ipe ki waci gin eni agwene otimo. Ok, gin eni kare kare pa agweno pe gitimo kuman. Iwinyo? Those are the lutela ma wan ca watye missing acun. Lutela ma ca gitye ene ni wot i lyel, wot i keny, en te nino okele ambulance. Ka advocating gamente okel ambulance ki i ot yat ki ngo gi, wan ocito amwa ka gamo ambulance. It is good. But pe dong walok ni en aye tic. Tic ma wan wamito en aye latela ma Acholi missing. An awaco wa i wiya wa Acholi wa missing in. Pien in itye ka telo tela. En aye ladit koma kec lyano. Koma kec lyano ocito ka mako gin ma kilwongo ni tela. Ka ineno private bills ma koma kec lwano okate kwede i nyim parliament. Dano dok oloko ni mono nyeri nwang. I mwaka abic-ci, kicwalo ni ocit ka lok. Tic pa MPs ma me kato ki policies. Ma mako adwono mege en okonyo Uganda weng. Lian okato ki bills abic. Ma i cawa ni ka onongo ni watye ki lutelo ma cwinygi ber, myero cang ki pushing bill pa Lian onongo dug cik okati. Man ngati mo ma tamo ni ka icito a pushing iyweko Lian dong. Never! Is already process ma ka onongo iwinyo agweng tye lok ni myero kicul i cawa ni watye ki lutelo cang ka iwinyo Lok i ngo mapar? Hmm? It is a gone case. It's a gone case. Huh? No, it's a ah. gone case ke cho buro mui. No, listen. Bino maja pud loka da Listen, listen. Ichani is a gone case. Now, ka dong gamente owaco ni apar tye i ajumani. Okay? Fine. Ka tye i Adjumani, what are the people ma tye kunu, what are their fate? Gin ma myero wan can wanen eno ni ka giwaco apar tye i Adjumani, pien not even referendum. Ka in cito atyak eni ya, cit atyak, 80 pa atyak jo ma tye bedo iye madi, ibibyagi ka ca ka itye ka lok ki leb acol myero igony dogi ki leb madi. Bin ka en, bin i Omoro, bin i Bobi. 80% actually Omoro Omoro South lange keken iye okay lange keken in cito i Akiri sub county lange keken ento lange gitye kwene i Acholi ngat oryemo gitye tere ni kite pen cing me Uganda waco kwede ni in iromo bedo ka mo keken, iromo settling ka mo keken tekke ilubo cik ma kenyo. Ci pingo ca gucito bot gamente pe wangeyo ngo ma icani gibiwaco ki dano kono gibikwayo kica kono an alegowu ba wun NRM jo ma pud gungweco guo ki kwok i komgi-ni kong gubed kwoko cwiny in pe iromo o ci icako acaka kelo wa i tyelo kal akala kal ka inyono gin cato lutino ko so joni kong gubedo kwoko cwiny ki i komgi kong gin gumobilize ki party NRM ka tye ma party NRM gineno ni joni dong a cadres myero kong kikwany wi me opposition ki i komgi Ka tye ma dong NRM romo cako tic kwede, ko wek gubed gunen gupwony kit ma NRM tiyo kwede. Kuman ba. Kakare apwoyo matek adada, apwoyo in ma ibedo ka neno Tammi Ber TV. Ya man yub ma kilwongo ni mono Tammi Tine Ngo en aye wabedo ka dorone. I nino ma tye-ni wabedo ka nywako lok ma pire tek adada, lok kom julo lutela i Acholi ki dong bene wabedo ka neno Tela i Acholi mono tye ka wot nining? Amito mono apwo matek adada Honourable Oyet Samuel Agwani ki dong bene apwo ladit council ya KK ya meno Kumakec Kelly me miyo cawa gi matek adada ki Tammi Ber TV. In ma ibedo ka lubo ne awacci mono i subscribing, mi olo tok comment ma migi ki dong bene i liking atika ne page ma megwa. Ya wapwoyo matek i jo ma nongo amito bene pwoyo matek adada ya camera men nyo production team ma megwa me tammi ber nya pa laring i cabit manyen i ceng angwen nongo watye iye ka eni ki ludito ni eni kun nongo wanywako jami mapol Rwot lacwec me polo omedde ki gwokowu.